A hi ngo vulavula nyana katsongo hi nkarhi. Phela nkarhi wa hanyisa, time heals. Xilungu xi hlaswa leswo xi ri time heals, nkarhi wa hanyisa. U vaviseke kangaki eka ti-relationship leti u nga hundza eka tona, u twisiwa ku vava kun'wana va ku dampa u nga endlanga nchumu. U teka mbilu ya wena u yi nyika munhu a yi tshova a nga ri ka wena. Nkarhi wa hanyisa vana va le kaya. A wu ri ni vulavula nyana katsongo hi nkarhi. Xiyimo xin'wana na xin'wanyana loko xi nyika nkarhi wa hola, i vangaki maxaka ya hina va nga lova, ivi namuntlha hi horile etimbilwini ha va tsundzuka yes ku hi hanya na vona vatswari va hina a va ha ri kona, va love khale, but namuntlha hina lava ya hanya vutomi byi ya emahlweni. Nkarhi wa hanyisa vana va le kaya. A wu ri ni vulavula katsongo hi ti-haters kumbe vanhu lava kalaka va nga naveleli van'wana leswinene. A wu ri ni ku byela ku loko va vulavula va nga ku naveleli leswinene, lexi salaka i ku a va control vutomi bya wena. Loko va vulavula wena pressa swinene ngopfu ya mahlweni, u endla hi laha u vonaka onge u ta pfuneka ha kona. Loko va vulavula wena endla u nyanya u ya mahlweni ngopfu, u endlisisa ku na loko va ku vengela lexi va xi tivaka. Ene eka timhaka leti ni tsakisa hi mhaka yin'wana ku Xikwembu loko xi lava ku katekisa a xi rhangi xi vutisa munhu. God does not consult vanhu loko se xi lava ku katekisa. Xikwembu xi ku katekisa lava ngo wehe u zondiwini a wu laviwi. Xikwembu xi ku katekisa, xi ku katekisa va ya mahlweni va ri karhi va gima, va ku hoxa loko va ku hoxa hi swifula, va ku hoxa navusiku la etlela Xikwembu xi ku lwela. Hi ku kahlekahle lexi endlaka ku hi khongela hi xi tshemba Xikwembu i ku xi fanele xi hi lwela tinyimpi. Tinyimpi tin'wanyana a ti lavi u lwa, to lava u ti byela Xikwembu wena u continue u excel-a. Va ku zonda va ku zondela leswi vonakalaka. Ni ri na mi rhandza n'wina mi ni zondaka, na mi rhandza n'wina mi ni vengaka, na mi rhandza n'wina mi ni lwisaka hi ku tinyimpi ta mina ti lwela hi Xikwembu. And a ni nga ta swi vona ku ni na ti-abilities kumbe ku swi koti loko a mi nga ni zondi. Va byeli u ku na mi rhandza hinkwenu n'wina mi ni vengaka hi ku mi ni vengela xo karhi. U ve tshama u twa munhu va ku i na beef na nhlanye, munhu luya a famba karhi rhwala maphepha la ndleleni u nge twi va n'wi hleva. Why va nga n'wi hlevi? Ku va swi fanele ku va na competition na yena. Loko u ze u vona va lwa na wena xi kona lexi va xi vonaka eka wena. Phela munhu loko a lava ti-fruit ensinyeni i boheka ku va a hoxetela loko a nga swi koti ku khandziya nsinya wolowo. A va swi koti ku khandziya because u nsinya lowu u nga khandziyekeki. Va boheka ku teka maribye va hoxetela ku ta wa ti-fruits. A wu ri ni ku byela ku loko va hoxetela va wisa ti-fruits ntsena, season leyi taka ku ta tlhela ku huma ti-fruits tin'wanyana leti va nga ta va ti tlhuve hi maribye tiwa. A swi vuli ku emakumu ka tona season leyi taka ku ta tlhela futhi ku mila tin'wanyana ti-fruits. Flourish u ya emahlweni. Loko va ku hoxetela hi maribye swi vula ku swi ku na swo saseka va swi vonaka eka wena, ku na mihandzu leyi dyekaka. It's just that va nge te va ta ku byela va ku heyi phela wa dyeka, mara va lava timhaka ta ku va ku wisa u ta kota ku ya eka level ya vona va ta hleka. Tlhariha n'wana sesi, tlhariha n'wana le kaya, i vutomi lebyi byi hanyaka, i vutomi lebyi byi hanyaka. Tshemba Xikwembu, u khongela Xikwembu ku xi ku sirhelela. Loko xi ku sirhelela va nga swi koti ku ku wisa u ya mahlweni u excel-a eka leswi u swi endlaka. Xikwembu xi ku pfuna.